Kardom Nelly Agostininghi President West Karbi Anglong District Youth Congress Lasi non ke wangji Karbi ningkan kimi mate areng kelok aningkan kimi mate ilitum ke kroinai ilitum Karbi rongker ke wangji aningkan Puan sose ining karong pen arnam angno hirjume hang pensi kadogawe phanta rongker mate ningkan kimi a hirjume pajiriklo lapen Puan sose non ke wangjia ningkan kimi pen ilitum kadogawe pranisi mate ok pran mesenji phan neli Arnam angno hirjume hangpilo Kardom